Achonthang ithumbingna ishiwui marānbingwui lairik prophetic book li rāhaophoklaga Isaiah wui maram chi tamkahaina. Isaiah hina awunga matiwui atamli ana marān sākasina. Laga zingkum 500 khalāngda ana marān sākhuisina. Achonthang ina katang atamli mahāngthura kha awui kathi hi horchakta Bible li masangla tradition na kahāngva, ali akhur khuda oko akhali sanghailaga, horai eina awui phasā chi khani sāda katatlaga sātathaowa kaji chi tradition li shitsanga. Laga ishi Hebrew chapter 11 wui 13 chili pātākha aming mapanla rekrekla sākathatli kazang chi Isaiah la chili shitsanga kaji chi mi kaikhana shitsanga. Laga matailāk eina ali shaothat kahaiya, sāthat kahai hi khipākhala jiakha, achonthang ana pamda leilakha mungda khaleiya akatanga Varivarali khangacheeya Hezekiah wui naomayara Manasseh wui atamli ali sāthat kahaina da hānga. Hezekiah hi Varivarali ngacheelākda mirinmang kasei sangkhami maningla, Judahwui kakhanang kachotwui atam chieina tangda Varivarana teokha kasei sangmilaga thakta marākhangasak mayarnao akhana. Hiyākha Varivarali katheiya mi akhawui naomayara hina ngateihāng eina khangayeinao thāda shoklaga, Varivarawui marānli chipatlāk eina kasā kaji hi. Kala Manasseh wui naomayara Amon hila chakshilāk kajina. Ani khanini hi chakshilāka. Laga ani khani hi munglaga aniwui kantha, aniwui nao, Amonwui nao Josiah na rākhamung atam hili, ara zingkum 12 awunga sākahai atamli Jeremiah na marān rāsāphoka chili Varivarana ali rāhokhui kajina. Chieina Josiah hi khareli ithumna awui character la tamngarumkahaina. Kala arui Isaiah lapai, Jeremiah lapai, athumna kachān marān sākhala kaji atam hiya historical book li achonthang ithumna tamkahaina. La matailāk eina achonthangwui hapta eina aja haptawui lungli ina hāngkida khalei kala hāngkahaiwui period chi kachili khala jiakha nathumna yangki jiakha Second Kings eina Second Chronicles li yangakha, chiwui wungnaobing chi mathang mathang eina rāda khalei, athumwui khamung kashok kazang chi chili kapisanghaida lei. Hipa hi matailāk eina chiwui atamli marān kasāpa china kathāda marān tui chi, Varivarawui tui chi rāmarānmikhala kaji hāngda khalei. Chieina arui Jeremiah na Josiah wui atamli eina haophoklaga Josiah wui naomayara Jehoahaz wui atamlila, chieina Jehoiakim wui atamlila, chieina Jehoiachin kaji awui aruiwui atamlila, chieina anaomayara khangatei Zedekiah wui atamla, wungnao phangāli atamli athumli ngayurlaga Jeremiah hina marān sākajina. Chieina Jeremiah na marān kasā kaji hi mahaophokranglaga, ali kapharā atam, ana rarkasang atam hiya, athangwui chakshilāk kahaiya awunga Manasseh eina Amonwui atamli a hi rarkākajina. Kha ali rākaho ina kahāng thāda Amonwui nao Josiah wui atamli. Josiah hili nganuilāk eina wungpamkhongli kāpamlaga zingkum 12li ava Varivarali khangachee haophok haida. Zingkum 16, 18li mathālāk eina commitment milaga reformation chi khuirā kajina. Kha ana kachangkhat awui wungramli reformation khuikharā kaji khiwui vang eina khala jiakha temple li khikha Hilkiah longwui atamli athumna Moses wui ain chi samkaphang tharan chi pālaga ali ning ngathing ngasaklaga, ana avāva awovana sākasā katonga chi ngacheilaga, meoma chi katangkhai sāralaga, temple chi repair sālaga, atungli reform kasā chi khuirākha, Israelnaowui alungli kachangkhat repentance kala transform kasā chi maleithumada, athāda ahuili tamkahai thāda kashāngkha mavāla, a thihai khaleolaga, chakashina da shurthuili hao, kala Israelnaobingwui acham aram chi thāda ngacheithuili haida. Kha Josiah kajipa hiya Varivarali katheiya, nganuilakha eina Varivarali misangkahai yaronnaona. Laga Josiah hina munglaga, ana khamung atam chili Varivarana Jeremiah li rāho kaji chi, ali kahowui maram chi athang chapter 1 li pātāmihaida. Kha awui kahowui maram chili chapter 1 chili arama ithumna phayungsa. Kha chi maphayungranglakha, azingli pākatā tharan ina athang kahāng chi, awui khanukli anao kathum kharā, kala ara akha kharā chi khamathā khala mazang. Varivarali ngashunglaga okathui mibing ngasāhaoda. Awui thichangli Josiahwui magut rākashinpa hiya kachāng kathum mang awunga sālaga Egyptnaobingna ali sangtukhuilaga Pharaohna Egyptli khuitailaga khikhali Jerusalemli mahanungluilāklawui mirin tanghaoda Jeremiahna awui maramli lament sālaga, ya, thikahai awungawui vang makhananglu. Kha nana chapra jiakha raithākahai awungawui vang chaplu. Ringmamanlaga pangda leilaga miwui ngaleili vākahai awunga raithākahai hi aram amik eina matheiluimara. Aramli pheimung chonsangluimara. Ya, wukkakhanang da Jehoahazwui vang chithāda chapmi kaji. Laga ali khuishokkahaiwui thili Jehoiakim hili Egyptwui awunga hina chili Jerusalem chili Judahwui awunga sāda haikajina. Kha hipa hila cham mamham, selfish sālāk, langsolāk, Varivarali mangacheemana. Meoma hi semkhui kaji. Laga athumwui atamli khareli awui awongarā Manasseh longna haokaphok, awui naomayara eina tangda meili riktālaga kameona penkhavaiwui acham aram chi Israelnaobingna continue sālaga hikathā zakkashi awungana wungpamkhongli pamlaga katonga chili makhao vāngasak kaji. Kha hipa hiya kasāngda ava zingkum 11 shukamung kajina. Hiwui atamli Jeremiahli Varivarana matuikhami, Israelnaowui against li, matailāk eina Judahli taida khaleibing against li matui kajina. Atung Israelva shimānhaira. Ava Assyriannaobingna khuithuihaira. Chi Isaiahwui atamli Isaiahna theikhui. Kha Judahnao kashimān chiya Isaiahva matheikhuimana. Chieina Jeremiahna rākaphong atamli Assyrianaobingna atungwui Israelli khuikatui chiya zingkum shākha kānhai hairasā kajina. Kha chiwui thotchan chi hāngrāshunglaga khangachee khangacham hi hānglala, Judah achingsong leida khaleiwui achinabingwui ningli tukma kaji thāda, Varivarana rāshokra kho da Isaiahna kahāng chi aringda leilaga rākashok akha chiya, sang thāda tharā hi khutta mitmi kahaina, raopamli vāhaina. Kha chithāda theilala mashitsangngai kajila Jeremiahwui tui hi. Chiwui vang eina Jeremiahna akashida Varivarana kasat khami Baruch kaho awui secretary li kapingasaklaga church li vālaga temple li vāpātālu da vāpā katā chitharan, chili kapamma priest bing kala marān kakapik marān khangateibing china nganālaga, hiya khangachā maningna iramnaoli chakkashi tui hāngda lei. Chiwui vang eina awungali shāngasakra, kala royal court li pamda khalei kathān nobles bing ngali pātāngasakra da hotālaga Baruchli holaga, Baruch, nali hipa khipāna mi? Jeremiahna hāngla? Ma, ana hānga. Ana kapilu jila? Ma, ana kapilu. Ana dictate sāla? Ma, ana dictate sāi. Huirāngasaklaga athum mangāli pāngasaka, awungana pamlaga awui mangā chili mei chi shākungailaga, ngamrok eina pātālu da pātālaga ana nganā mamānlaga akhum akha khani kathum pātākahai thili chang, Varivarawui marānwui tui chi khuilaga, ana chichap kachap hailaga, awui mangāli khalei meilung chili hersanglaga chuitāngasak. Langkaso chi chang. Chieina Varivarana kasolushilaga, pera marimna kapilushitlu da Jeremiahli kapingasaklaga, athang makazang khangatei, addition khangateila sanglaga, kapikhuilaga marān sālui kaji. Chieina Jeremiahna marān kasā atamli, awui kachot, awui kakhanang hi chānjam sākhavai malei. Isaiahwui atamlila thāda hon hon, hon hon, hon honlaga peikahai. Kha thālala athumna marān kasā chi heng sāda marākashokwui, mina kachipatwui, laga Jeremiahwui atamlila ali physically abuse sālāk kajina. Laga ngalei khur tangkhamangli phātop thāda khalei chili hersang kajina. Laga chimang maningla, kuha tara thengkahai, leipā kachungkha khalei lung chili, leipāli changphumlaga thihaoranu chi, chihosanglaga, Varivarana ali khangshokmilaga mathisanglaga khuishokkhami. Varivarana ali symbol sāda hili potpu ali yoksanglu da sangda khalei chi, kakapika marānbing hina, Hananiah long hina, ali kashaola shaolaga, awui yok chila khuishoklaga mangāli sātekmilaga, chi awui mangāli herkatā. Varivarana horchakta marānpa hiwui mirin hili, kharing aram hiwui eina ali khuishokhaora chi warning khami. Awui mirin chotna haida ana chāruiwui khumkuili ana compare sāi. Laga marakhali Varivarali ana ngahān, Varivara, nava pang hi chang, Nava thāda namphu eina sālu sāngasak chang, laga nava minamshapai chang, kaji tākam eina tui matui chi chotna haoda, marānwui mirinli. Chithāda vāvālaga, arama akatanga, ashiwui naomayara, ashiwui naomayara, jiakha Josiahwui nao, khanaowapa hina, Zedekiah hina, rākhamung atam chili, Babylonnaobingna Israelnaobing, Judahnaobingli raiyuihairasai. Kha khayui hi khupta chili mashimānngasakla, zingkum chiko tharāwui alungli, kharepa chi rālaga, Daniel longli phungthuikahai china haophok mamānlaga, rālui, rālui, rāluilaga, arui hiwui Zedekiahwui atamli, katonga kangaveila, phākola, meina thotta miser, sākhayang miser kahai atam chi hiline hi. Chieina hipa awunga hi Zedekiah hi, ara chili Babylonli leida khaleiya Nebuchadnezzarna ali haikhamine, chili yangsanglu da. Kha ana ning matong kaji, awui ning katongpa hi, hishongla yuivā, hishongla yuivālaga, Egyptlila chihān kapam hi Jeremiahna machithālu. Misang shuksuk haolu. Hili Babylonwui awungali misang shuksuk haolu. Mathāmara, mashimānluimara chi mamayāmane. Matailāk eina khiwuivang khala jiakha Zedekiahwui prince awui wungnaobing hina chang sāshilāk kaji. Chieina awunga hila, wungnaobing hina influence sālaga, chakshi khamatai sālaga, Jeremiahli chakshilāk eina kasā chi wungnaobing hi de. Kha Varivarana marānkahai chi ungsung kachangchang uda, naomeikapta Zedekiahwui atamli, vei khikawui ngavei hi rākuinamhailaga athum hi kathaiwui alungli pamda khalei. Chieina Zedekiahna masāpailuimara da theihaoda ngayākha, phāko khaniwui marakli yamshoklaga, awui shipaibingla yamkhuilaga, athumli kuinamda khalei eina nganaishokhaira da chukmajala zatkahaine. Kha Babylonwui raimibing china ngahomhom, ngahomhomlaga lamhāng akhali atukhuilaga, chieina Zedekiahwui mangāli anaongarā katonga chili sāthatngasak, ali yangngasak anaongarā sākathat chi. Laga sāthatserkahai chili awui amik khanini hi latshokmihailaga mathingasakla, apāng khalaplaga, rā Babylonli khuivai. Laga Babylon chili vāpampam, vāpampam jilaga chili vāthisanghaine. Varivarawui tuili makachap, Varivarali matheikhami. Babylonwui awunga Nebuchadnezzarna arui Josiah longwui atamli rāra kajipa hi hāngmarān sāla mashitsangla, marama hiwui Assyria eina Egypt hi panglāk haoda hipa eina rāmungra kaji chiya kapānao thā kajine. Hipa atungpa, achingpana jiakha mayāngaisā, kha Varivarana phongkhami chi manguisā. Kashurāk eina thāda phalatlaga khangachei zan, wungramla ngacheikasang jide, awungala ngacheikasang jide. Varivara hi thāda sovereign God lāke, khamung lāke. Awui tui hi mangapat kajila. Chieina Jeremiahva chithāda khanaowa tukkathui chitheilaga awungana ali kapang ngasake. Babylonwui awungana, na hili pamra kha vāra, na vāra jiakha iramli nawui apam chāka mira, lumlāk eina nganaora, saktak sāra, nana pamra jiakha nawui ninglo chieina ana i apam thuihaoke, mavāhaoke jihaoda. Chili yangsangda khaleiya, ashiwui commander chili in charge milaga, Jeremiahli mathālāk eina yangmilu, ali makhum ngasakpaimara kho da awui vang care khuimi jin. Kha chiwui mi sak kachup serhaila taida khalei achui aruibing da hai hānge, Bible li kahāngva. Khamathā katonga hākhuila khuivāhailaga, shui kahai, mashai kapai khaorā thei kathā chi, chili taihaibingli yangsangkhavai mihailui jine. Laga yangsangkahaibing hili, ara taikahaiya Jerusalemwui mibing hina ngathumda shaothat haoda, chi shaothat haina ngachee haoda ara, athum kuplung haora jihaoda, athum marālaga Egypt yamtāhaine. Chieina Egypt yamtāli Jeremiahlila, Baruchlila tukkhui phunglaga phungtā thuihaine. Chieina Jeremiah chi Egyptli tāthihaine. Kala Barucla chili tātanghaine. Chieina khararchan chi, phungthui khararchan chi chili vātanghao. Kha hankhungwui khararchanla ithum Ezra long, Nehemiah longwui tamserhaine khareli. Kha chu marān kasāwui eina ngachiklaga hāngda khaleine. Chieina hipa marān Jeremiah hili Varivarana rākaho kaji hi athang eina kahāng thāda, khiwui atamli rāhokhala jiakha, Israelnao hi morally, spiritually nemlāk kahai atam, kala Varivarawui bichar china rāhaoki da nganailāk eina khalei atam hili Jeremiahli rāho kaji. Kha Jeremiahva nganuilāk eina leisāphuiya chiwui atamli. Nganuida jiakha angangnao kaji maningmane. Kha thāla a zingkum maga, magada akha chiwui atung makārangsai jina. Chieina Levites bingwui ainliya 125wui achingbing hina athum ministry li mazangmana. Kha ava nganuilāklala ala rākaho hi zingkum 21wui chāngli leisānika kaji hi research kasābingna chukmajalaga scholars bingna chithāda shitsanga. Kha khikhala a hi nganuida leisai. Laleida khalei situation chili, ava eina avā hi, avāva hi priest wui shimkhur eina Anathoth kaji apam china kashokna chi. Anathoth kajiwui kakhalatpava, seihā kasā ngahānkāmi kahai kajina chimang. Chieina seihā kasā ngahānkākhamiya ram chili, chiwui experience wui alungli, avāvana, avana ali nganaokālaga, hāngkachakchaklaga chikathā Varivarali tālāk kahaina, kahai culture chili, Varivarali nganailāk eina kapama yaronnao akhali Varivarana rākahona. Da Varivarana rākaho tharan, ali kathāda hāngkhala jiakha, nashi avawui wuklungli leilakha eina chang, kharewui eina nali ina machut hairasā kho. Laga nali marānwui ot hi sākhavai vang, ina nali kapangshok kahai kho kajipa chi rilāk eina, ithumna chapter 1 hi rākapā chitharan kathei samphang. "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations." Varivarana a mavairanglakha eina machutta. Kala a mapharāranglakha eina set aside sālaga ot pammi kaji hi phaptāshapla mikumowui tuina. Varivarawui sovereignty chi chiyākha vākhala. Varivarawui khamung, Varivarawui thāda katonga control kasā chi chiyākha tāda vākhala. Kala chiwui phap katā chiwui alungli ithumwui mirin hi Varivarana kahāng thāda makhuiakha, marakhali ithumwui mirin hila ithumna semkakhui thāda paida kaphaning leisa. Kha hili Jeremiah li ana rākahāngpava maningmana. Nali khakchui masuingasakphokranglakha eina, form masāranglakha eina kaji hi Jeremiah mangli maningmana. Ithumna David wui phap katāla chukmajāakha, ya kathukka thukka mataiya avawui naopamli, iwui structure, iwui form chi masemranglakha, Varivara nana ili theihairasai chang kajipa chi David la chi shitsanglāk si. Ithumna Ephesians chapter 1 chi verse 3 wui eina mathang mathang pātāakha, "Before the foundation of the world," okathui hi mahaophokranglakha eina, Varivarana huikhamiwui plan chili nali changlaga predestine sākahai thāda, kaji Jishu Khristawui mangā eina hikathā mirin hi samphangra kho kajipa chi ngarānpinghai kasāda kahāng hi, mikumowui angarit khavaiya, kapharā kachi khavaiya, ning hiwui chukmajāli chukmajāvāakha, ithumwui reasoning hina ithumli maphaningngasakrarmana chi. Kha ithumwui Varivara chi chikathā Varivara lāka. Aja na hili leida khalei, i hili leida khalei hi, marakhali ishāva ishāvāna makakashungwui vang eina chānjamwui tuina. Mathāda shim mapānla, ili pharāda maphaningla, pharāda phapāhai naola leisāpai. Kha Varivarawui mashun makhui, awui chukmajā, awui plan wui alungliya, Varivarana chi theihaisāka jiakha marakhali ithumwui kashung ning eina chākpākha thākha Varivara maphāmana da hāngngai. Khavāna chā theivāla chikathā shokngasakkhala kaji. Kha inina ngahānda khaleiwui mavāshung kharar chili thāda atang haowa iniva. Varivarana chili hakmeikhar, mashāmeikhar theivālaga, na hi accident maningmana. Na hi iwui plan wui alungli zangda lei kajipa hiya, Jeremiah wui vang mang maningla, Israelnaobingwui vangla thāda comforting sālāk kahai tui da apong akhali. Matailāk eina Jeremiah wui chapter 29 hi ithumna hi quote sālaga ithumna pāpā kaji chapter 29 hili zangda lei. Israelnaobingna rā chili pamda leilakha, Jeremiah na Jerusalem wui eina letter kapikhui phunglaga exile bingli Babylon li chihokavā chithi chi 29 hili zangda khalei. Laga hei shim sākālu, pamlu, mathāda pamlu. Laga nathum zingkum 7wui khanukli ungluira kho. Laga nathum vang ina khamathā plan sāhaida lei kho. Katonga rāshokda khalei kala shilāk kahai thai, maishilāk kahai thai. Kha chiwui alungli Varivarawui purpose zangfuda lei. Nathum vang ina phaningda khalei hi chakashi maningmana kaji hiya, raithā kahai apamli pamda khaleiya. Kala ithum mirinli, ithum hi raithā kahai thāda ngachak yang eina, khikha sālala maungkashung thāda, khipānakha mayangsang khami thāda, katheng lamhāngli pheikar zatda khalei kathā, ning phaning zangda khalei ithum kachungkhawui vangla Varivarana thengmamānda leilakha, nawui vang ina plan khamathā leida lei da. Tara hāngni chi kayākha ringphāra do. Ithumwui Varivara hithāda sāshap pangshapa Varivara china da wei. Chieina Varivarana hithāda rākahāng chitharan, Varivarana rākaho chitharan, Jeremiah ngahānkakā tui chi khikhala jiakha, "I say, I do not know how to speak. I am only a child," kajipa hi ana ngahānkai chi. Varivarawui akhon shākahaiya, kala shātitlaga Varivarali tekhamatei phongshok khangasaka, achonthangwui Isaiah longwui mirin chi, ya, kathāda ina sai, iwui khamor hi matharmana. Varivarawui akhon shālaga tharda kaphaning mi hi makakashunga, Varivarana mahokachangkhat mada leira. Varivarali otram ngathakhavaiwui vang, pamkhong thāda ngapaita ngapaisanglaga, iya hina, iya hi sāshapa, iya hithai, hithai kaji attitude li, Varivarana somikahai chi count sālaga chili confident build sālaga Varivarali kachihānpa chi maningla, kaphasāwui ning eina okathuiwui pamkhong khangapai thāda, Varivarawui otram ngathāngailāk eina, Varivarawui akhonla shāhap mathāda masāla, ina sāshapa kaji mi leiakha, kasenga kaho maningmana kajina. Kha Varivarana hokachangkhat kahai mi katonga chi achonthang Isaiah nala, ya, i maleilaga, chang chi eina awui malei chili maithā chuida khalei eina rāsāsing ngasaklaga, malei tharngasak chi, tharkhamiwui experience hi Isaiah samphang kajina. Aja hili Jeremiah li rākaho tharan, Jeremiah na khi ngahānkākhala jiakha, ya, marar mara, iwui experience maleimana. Laga ina okthuida khalei iramnaobing hi, hili marān sāki kajiya, ishāvāva pri shimkhurna, pri shimkhurli peaceful sālāk eina thāda, sā chi chikatmilaga phukaphayā sālaga seihā sākhami china phāmei jila. Marānwui ot chi sālaga mina mashatki kaji, arui arui maungshungki kaji, rekkakrekki kaji hiya, Isaiah longwui khararchan hi makasā maningla. Laga hibingwui acham maram hi yanglaga, chikathāli ot zangsāki kaji khangang khangachee lei kajila. Aja Tao Reisangna Tangkhul Church Delhi Home Missionary rāra kaji hi application pilo chaoda kapidala, awui profile milo chaoda midala. Chieina board bingnala khikha seihā sāngarumlaga kha ina kaphaninga, kachangkhat Varivarali katheiya mi akha sāda Tao Reisangwui ningpamli aruili, ya, ina hi sāshaplākrala? Iwuili khalei ina hiwui darkar hi chāla? Iwui mangāli leikasā home missionaries bingna i hi kathāda ngaheora do? Iwui experience teolāka. I assignment kateokha sālaga, lairiknao kateokha pālaga, course nao kuplaga kashokda kajiwui khangachee chi, katharing chi, ning kateopa maningla, pessimistic kasā maningla, kha Varivarawui ot hi Varivarana ngachonkhami maningla, namangwuili nganinglaga chāklu jila, langso kapai leida leifui kha, maminnairang jihaida hina ina khangpao. Chieina ithumwui church li pastor sāranu, council sāranu, board sāda khalei ithum katonga hiya, ithumli kahāng chitharan, ya, hash, ya, mara, mara, kajiwui sense akha kharā hi, ning kateowui question maningmana, maramva, hiwui apam hi, okathui khamunga Varivarana nali khare eina asak theihailaga, nali hoda khalei kajina. Chiwuivang eina, awui ningli chiwui khangachee chi khalei chitharan, Varivarana ali khi sādo jiakha, Varivarana ali kahāngpava, "Do not say, 'I am only a child.' You must go to everyone I sent you and say whatever I command you." Ali matailāk kahai Varivarana kathum khami chiya, na hi chang, ina vālu, vālu chili vāsāra kho. Ina hānglu kaji mina nganāngai manganāngai maningla, ina hānglu kaji hāngra kho. Marānwui tui khipānakha manganāngai. Aja atamli ithumna, ya, aja prophetic message darkar sāhaira, sāhaira, khili do chi. Kashim matuina, ya, nava phālāka. Varivarana leishi, na morei phungla thāda leishi. Mashunga, morei phungla Varivarana leishida. Kha chithā shung majimana Varivarawui tui hi. Hikathā Varivarana leikashi morei kaphunga hina hāngran sālaga deliberately Varivarali ngashungakha, awui bichar chila hāngngasak chila. Laga lungthang kathā awui tui china yapngasak chila. Taruina chorngasak kathā mang maningmana Varivarawui method hi. Ava mari kathā lungthang china, nawui lunghār kathā chili patang china. Thili Varivarana ali hāngmida khalei tui hi, cho, marān akha sāda ina hānglu chi chi, hāngphalungra kho. Nana hāngkhangai mahānglu. Athumna nganākhangai chi mahānglu. Ina hāngngasakngai chi hānglu. Ina hānglu kachibing chili hānglu. Laga ana hāngpava, athumli mangacheelākalu. Atunglila kahāngluida lei. Same chapter hili. Mangacheelu. Khiwuivang, maramva ina nali ngākmira kho. Nali mayonmira kho. Laga atungva ana kahāng chi, nana athumli ngacheihaiakha, athum ngali ina nali sāmachitra. Varivarali mangacheela, mibingli ngacheehaiakha, miwui mangāli nali kazip ngasakra. Kha iwui mangāli ina mayonkhami mangāli, mibingli mangacheelu, ili ngacheelu, ili khayālu. Laga ina hānglu kaji chi, hānglu kaji hi marān akhawui vang pailāk kahai otva maningmana kajina. Chieina Varivarana awui apāng chi lanshoklaga, awui khamor chili sāchimilaga, khi hāng do, Isaiahli kahāng thāda mahāngmana. Cho, nawui khamor tharmihaira kho machi. Cho, iwui tui shangmihaira kho. Kala pangshap ngarumsangmihaira kho. Iwui tui hi authority na, powerful eina hāngshokki kaji kho kajipa chi ali hāngsi. Laga chiwui thili khi hāngluishit do, ali ana mathang mathang hāngtālaga, awui amikli vision chithei, khi theiki, tanghanlaga ana, almond wui arongwui branch chi theidalei, mashunga, mathālāk eina thei. Hiwui almond wui arong hina athum January atam hili awon wonphokki shimo. Laga hina spring time rārādalei, kala athei mathei rādalei chi kachitheina shimo. Chiwuivang eina hili hāngda khaleipava, iwui tui hi ina mayonra kho. Almond wui arong aphang nana theida khalei hi, hi kachangkhat athei matheira kho. Nali na thakzimi kahai pangshap leingasakhai, nana tui matuida khalei hi athei matheilākra kho. Jeremiahna marān kahai kachungkha ava theikhuisera. Fulfill kasā theikhuisera. Kha fulfill kasā theikakhui hi ara chili haokaphokwui sātit kahai mazangsāni kaja, ala mapung phālāk eina matheiki kaji haida. Ali kaho chi mathinglāk eina shāhai. Varivarawui akhon chi phaptālāk eina otpam chili zangning kahai. Ana sāda khalei ot hi Varivarana sāngasakngaina kaji theikachakchak haoda chiwui fulfillment chi a kathei samphangda kachangkhatpao. Chiwui thili Varivarana khi chitheiluishit khala jiakha, cho, kakhanepali khi theili, chieina ham ngaherlaga, ngatarlaga, thāda ngatar kapam ham akha theidalei. Laga ham chi kathā, chi ham chi hishong yuyungdalei, east wind hithāda yuyungdalei. Kha khangatar chi heithiki se mashunga, nana kathei chi mashunghai. Khangatar tar thāda, yangkashibingna east wind na rālaga, nathumli rākhuithuihaoki kaji, maishi ngasakki kaji chi shokra kho, kajipa chi. Rāshokki kaji katonga chi thāda, chapter 1 hili, Varivarana hāngkachaksak mihailaga, nali ina phākho thāda ngaveikhamahaira kho. Mariwui phākra thāda, nali ina sāmihaira kho. Get yourself ready. Nawui part li, ara na khangarān sālu. Stand up and say to them whatever I command you. Ina hānglu, hānglu kaji chi hāngra kho. Aja mibingwui mangāli city wui ngaveiphin kahai thāda, mariwui phākra thāda, bronze pithai eina sākakhui phākho thāda, nali ina semhaira kho. Na wungnaobingwui mangāli, Judahwui wungnaobing mangāli, officers bing mangāli, priest wui mangāli, nganingkanlu. Awunga mang maning, officers mang maning. Athumwui atam chili chakshilāk kahai akha chiya, kakapik kamaranbing hi. Kakapik kamaranbing hi chakshina. Kapik kachangkhat kaji. Kha kakapikbing chi season akhana. Ana ministry sāi zingkum 40, Egypt wui zangakha 50 kānhai kasāda leira da shitsang. Kha zingkum 40 hi ana marān sāmamān, fulfillment chi ngarāngda marāmana. Kha akatang shong theikhuisera kajina. Kha ana marān hi sāmamānlaga ngarāngda mangashok tharan, Varivarali ana ngahānpava, Varivarada khiwui vang eina makaphā makhayānaobing hina hithāda mataikasang, reikasang hi leikhala da psalmist na khangahān thāda Varivarali ana ngahān. Hibing hili yaoshimli taithathaoki yao thāda, cement khuilaga laklak mangaphitthatpaimala? Khiwui vang eina athumwuili kala chi hi heng heng sāda ngalāngda marāshok chikhala sai. Ana zingkum 40 khangarai sāngna, jide mikumo mirinli miyak mining. Ithumla mashithamla. Ithum zimiksho kachāng hapta hila sāngna, jide ithum zingkum 40 machilu. Zingkum 10 ngarai kahai ithum kachungkhava hope give up sāhaora de. Kha chi, nana 10 khangaraili give up sāhaoki maram akha chiya, nana Varivarana hāngsing kahai, Varivara khipākhala da theising kahai maleithura kashokpai. Chonthang Isaiah chapter 1 li theising kakhui, phaptāsing phaningkakhui makhalei yurwui alungli rākashok otbing chi. Chieina Jeremiahwui mirinli kakhangwui sharuk chi kachungkha zanglaga awui mirin chi khāngkhānglaga pei. Kha awui lairikli matailāk kahai khamataiya akha chi khikhala jiakha Jishu Khristana kathara tui ngashitmilaga, Manglā Katharana ithumwui alungli rāzanglaga kathara mirin ngacheihaoki kaji hi warning mimamān, warning mimamānlaga Israelnaobingwui yaokahoma khamathā kharinga yaokahoma akha rāda khaleiwui maram chili hānglaga, chak matailāk eina chapter 31 wui verse 31 wui eina aching chi pātākha ithumna kathei samphang. Chili khangachei wuklung, chili Varivarāwui ainna wuklungli rākapamwui maram chi fulfillment chi Jishuna khuirāki kaji ithumli chili kachithei samphang chi. Chieina achonthang Isaiahwui Bible lila alungthungli matailāk kahaiya, athumwui khamataiya chiya, Isaiah 53 hi Jishu Khristana rāthikhamiwui maram misang. Hili Jishu Khristana fulfill sāmiki kaji, kathara commandment samphangki kaji, wuklungwui ain kajiwui marāngli, Jeremiahnala hili hāngsangmida khalei. Chieina Varivarāna Jeremiahli rākaho chitharan, Varivarāna rilāk eina ngarānmi kahai, Varivarāna ali ngākmiki kaji, kala Varivarāwui tui chieina pangshap leilaga athei matheilākki kaji chi rāhāngkhami kaji hi ithumna hili kathei samphang. Aja ithum Vareshinaobing, marān akha sāda Varivarāna nali mahokhuisālala, na hi Varivarāwui nao huimi kahaiya nao akhalāk akha, Varivarāna nali huimikida rāho thang chili, nali foundation masemranglaga okathui mangāli, nawui vang ana riping eina plan sāmi kahai chi nali phaningungsakda leira, ili phaningungsakda leira. Laga aja ithumna nganingda khalei pamli, Varivarāna khi sāngasakngaikhala kaji pa chiya, nali matingngasakda leira. Nawui situation, circumstance, environment hi positive kasā maningmana, negative sālāka. Kha thāla hikathā pamli nali khi sāngasakngaikhala kaji pa chiya, Varivarāna matuimilākda lei. Laga Varivarāna hithālu kaji, na kachangkhat khangachee maleila, maishiwui ning, fail sāhao kajiwui ning china masāmachila, Varivarāwui tui chili nana ngayinlaga, pangshap khalei athei khamatheiya tui ngasāngasakda, nawui mirin hi ngasāki sāki. Paulna hāngda khalei chi chang, ithumna i khipākhala da recommend sāluisila? Nathum chi ithumwui tuiwui athei maningmala? Nathum chi kharinga letter phungkazatbing maningmala? Ithum mapung phāhaira kaji maningmana. Ithumwui confidence ithumli maleimana, ana kahāngpa chi. Ithumwui Varivarāli lei kajina. Aja hi na Vareshi sāda Varivarāna hokhuilaga, hikathā situation hi lālaga, Varivarāwui sāki sāda yaronnao akha sā, ngalānao akha sāwui lungli, mi kayākhana nali mashimshi do? Mina mazatna thura kaji mirin chi nali ringlu ji. Khanuithot katongana ngateihāng eina zatthui kahai mirin chili mashurlu ji. Kapā maningmala? Minority maningmala? Laga chithāda zatthui kahaibing chili, aja zingkum 5 nana yanglaga, zingkum 10 yanglaga, honda athumbingna mathāmeida, mataimeida, fu fu mangā thuikahai thā, nava khanukli pārkahai thā. Mapairanga, mapairanga, zingkum 5 mang fuya, 10 mang fuya. Jeremiah va hangmatida. Nana ringvāki kaji lungli thāda yanglu. Varivarāwui tuina hi mashunga kaji conviction akha mihairakha, aja nawui spiritual, moral wui mirinli, na hi minority thāsālala, mi katongana mashimshilaga, atek yaronnaona, akachang maningmana, hipa hi omorna sāla, moron na sāla chang. He chilo. Nana yuira kho. Varivarāna nali mariwui phako thāda, mariwui pakra thāda, nali khaling kamihaira, Varivarāna ngayurda leishida. Kachangkhat Varivarāwui tuili phaptālaga ning ngateilaga, hikathā trials, temptation, challenge wui alungli ringda khalei mayarnao, ngalānao akhana Varivarāwui kaphāli ringvā mamānlaga, ana khaksui katangli mataina tamhaowa jing avā kazangla. Chonthangwui camp li counseling kharāli yaronnao akhana, tao, ara chipa, tao Themshiwui yaronnao akhana hāng. Ya, ojā, chonthang ishi Gurgaon wui meeting li lecture sāmilaga nganākhuiwui decision chi maningsāni kaja. I aja hithāda maleimara kho, i ngateira kho, maram ithumna ringda khalei apam hili chang. Kashaimang, tātung kapaimang, sāpai khamaraomang, mi katongna sāhaoda sākhangaimangwui alung chili, Varivarāwui tui chi mathingna sākhuihaoda, chithangwui eina thuilaga, ina ning chi nganingtitlaga aja rāshungda, i mapongluimana. Laga chiwui vang makhayak chila. Chuangmei jila. Honda chili ringphāda lei jina ana. Varivarāwuili tuili nganingtit kahaiya gaharnao, preinao, yaronnao, ngalānao. Na outdate masālākmana. Ngaruinai. Marakhali Varivarāwui tuili zanglaga, ai ta chiya se, hi hennai se, achālaga hiwui context li kahāngda, atui atamli hithāda compromise sāpai se chi, Vare da tamki chithei ngavai. Vare ithumli influence sālaga convince sākhavai ngavai. Kha chiwui lungli, nali khi sātip ngasakto Varivarāna. Varivarāna nali chili nganing ngasakngai ko. Aja ngasun hili pamda khalei ithum katonga, na accident maningmana. Na Vareshi akha sāda church member akha sākha, na Varivarāwui plan wui lungli David pamda leikhalei lāka. Maningmonglu, ningmonghaiakha ning teothuihao. Ningmonghaiakha chukru thuihai sang Varivarāli question sāhailaga, nawui zatvāki jila mangavengluimana. Thāda theitiklu. Laga nana sāran, hāngran, ringran chi, mathālaga thāda ringlu. Varivarāna chitheimi mamānda. Varivarāna ngachonmi mamānlaga, Varivarāwui tui chi athei mathei ngasakra ko. Hei, ning ngasaklu. Aphang chili awon wonlaga, athei khamathei chi nali chitheilei ko. Tara khangatara chi, ara rāki kaji chi, makhei katā chi nali chitheida lei ko. Khangateiwui vang mamashunglala, nava zingkum 40 ringhaiakha, hiva zingkum 9 ringhaiakha, tangngairala se iwui vang maningla. Hiwui alungli, Varivarāli manganingrumla, Varivarāwui akhon chi mashākachaktraga leikashiyabing. Athang Jeremiahli ringkhangarumva, awunga katongana kupsang kahai khararchan thāda, nawui iwui mirin, nawui yur iwui yurwui mirinla kupsangpai sina. Chikathā marānpa china, awui atamli masamkaphang, ithumwui atamli samkaphang marān khami akha chiya, nawui ningli, iwui ningli, kathara commandment, covenant rāsangmi kaji chi maringphānāmala, aja iniya, inina experience sāda khaleite. Jishu Khristawui mangā eina, awui tui chi ain sāda legalistic sālāk eina kharing maningla, leishiwui vang eina kahāng nganāda khaleite, aja Varivarāli kahāng nganāi, khangachee vang maningmana. Awui chikatmi kahai kachuka, awui longtāmi kahai ashee, awui share kacham kahai phasā chi phaninglaga, hina samphangranla, hikathā pheokhami hi kajiwui ningli vākashi, ningkashi chi ningshoda na awui kahāng nganāda khaleite. Nana ili hiyākha lei kachangakha, ina hithāda ringranla da, awui leikashi chili na ngahānkāda khaleite. Ain maninglākmana, Vareshi sāda khalei hi, hi leikashi, phap katāwui lungli ngahānkāda khaleite. Chieina chiwui phap katāwui lungli, hili leida khalei Lord's Supper hi, aja ithum khuingarumluiki kaji. Jishu Khristana nawui vang, iwui vang thimalo khami, ina samphangran ana phungthuihai. Awui kaji shuk chi, ini khaniwui alungli sangmihai. Laga khamashung makhalei ili mashungmi. Iwui shuk makhaning kazingram chi iwui ngasā ngasak. Meifawui ship kasā kachot chi ana phungthuimi. Laga aruila, leishilāk eina ithumli katommilaga, khangkāmilaga, semmida khaleiya, Jishu Khristali phaningunglaga, ithum sāda maleishi shito, kasā kahāng manganā shito. Ana kaso kahai ngachaili khamataiya akhava hei, shitkasang nathumbing, hithāda rākachipa kachang, ili phaningung, phaningung chilo. Laga ili phaningungakha, nali pheokhami, nali huikhami chimang maningla, arui arui nali ngayurmida khalei chila phaningunglo. Chimang maningla, na phasāna thihailaga, khanao atamli ina latkharā atamli, khanao kazingramwui sharuk chila phaninglo. Yangunglo, aruila yangzanglo, yangvālo, laga tongli phaningrumlaga, kakhalat leilāk eina shailo, manglo, jite. Ara choir bingna ithumli laa thanmire. Ushers bingna hi ngachonre.